Atongeria na Karinka bo ni bachumirite na gukinya mucemanio na kienine kia mawa mucemanio jurajura abanganitwe ni Seneta wa Meru Kathuri Murungi abunge Mpurwa Bori Mugambire Ndikiri na bangi nibameneretie bo katha Gavana Kawira Mwangaza bakiuga noka akumena mirabo baugitane kumania na munini wawe kwerekana gutunywa ngari nuntu bwayo kurirwa mirabo ngibura bumirite wero na kiri mucemanio ju ni rwaria rwa kugania kaunti ya Meru na kaunti ya Nyambene kuoneka. Marion Karugi atutariria. Onebu musafara yo Seneta wa Meru Kathuri Murungi yambiririe mucini yo mawa yure yo kubwethekite Kasiongo atongerie Kathumba basiumiretie ario mubungi wa Tigania East Mpurwa Bori mubungi wa Bori Ndikiri Mugambi MCS Kathumba na atongerie mwanya rwari rokayanuka kaunti ya Meru kwithwere na kaunti ngeta yo Nyambene kaunti rukionania kuwata monki nkuluki bakimeneria Gavana Kawira nikireba kwa nathulite burua kariba Nyambene 048 Nyambene kaunti weka makofi Nyambene kaunti weka makofi Nyambene kaunti Nyambene kaunti. Wakati imefika bendera ya Mutigani simame, wakati imefika bendera ya Meru simame, wakati imefika bendera ya Mwigembe simama. Eti ya kwamba tumetoseka mtawaliwa vibaya na mkora asiosiba anafaa kuongezwa kakoto kwa tumbo na simiti na mawe ndio asifikie njaa tena. Noroke ya uwe kato koita na Meru tete koita na Meru toki akuwa to ewe Nyambene kaunti tendu ereo ne itare kinyetare antweko nimbejete kuigwa ne atega mbere kuga nonto badu to gwete kaneria to kaunti chedro edijere sawa na kaunti chieto ithatu ekedora rimwe Nyambene enge kedora ndera ba Meru ebo kugira kanegere to imenti kaneto bore nerenge nara darakanivi ora mo Meru are tuko sawa lakini kaunti chedora chiringana toruoge agwethira Gavana ni mama akuremo kwaya ninto bya Meru kaunti bya nene na ategeria towe kaunti ingi nyatu kaunti number 48 Raila president yetu akiaya ninto bya kaunti 47 yakethira na gumenya kwina Nyambene kaunti inyatu tukaewe into byetu tuandike mawaziri betu tuandike director betu na kinyana baraba kubuto bone ko kwetia tia kwa nkumato okeja kuona kimemeo giatonya churubarene njirate mwiguita nguo na yagotiga na thina na ndo bakona kithono no Kawira Mwangaza utonyete churubarene tieto na ndio kuigwa Kaite eneo kau atongeria bani bonanetie buru bakithetera munini wa Gavana Mutuma Ntwethingia na kumeneria Gavana Kawira no ntubo kumutunya ngari yawe akiwa nikai kwithura kirirwa mira ora nikero teke tupute Gavana bwana Mutuma wale nyumba singilete na turenda kwa Nyambene anabara bandekerwe ni munya ibaengewe bani kwa kireito ibaengerwe kinya Mutuma wetu antareke teke finance na raengerwe pie wawe haingwa ofisi yewe yaingwa ibo tokona kwa Kawira kinya kwa kinya kwa wakoi kinya kwa gara na Ntwethingia deputy governor twametetera monka mwisho na hivyo ile kwa amiri ya maandamano oteko ita ses Nyambene tuwatanira bu tuwatanira bu Juma sionde maandamano Kawira ndo tukiria nete atia na naibange thaireko dai tuwatanira mwane tu no monkae wembi heshima ukangwacha kurira Mutuma Ntwethingia ukangwacha kurira mwana wetu akirira ukangwacha kurira mwana wetu uria tumba kukiria sauti aitetera ndikurigara muno ndikuigwa deputy Gavana na utunywa ngari no ntu mirane ririrwa ngari-ine akinyeka riro akiorwa kwina thine ndio kuria kinyeka riro akioro ri ageciria andiki yerwa mirete mba kurerwa ngari-ine ambwire mtoro kugo uka upomena na kura ile bamuringire guku kiare nkurukie kura ngiri 100 na kura ile bamuringire ijo jiotumana nuka bogakikisha kwana arua antobe
gembe utagenda getereza rongarene kwa getereza rongarene kwa getereza rongarene kinyanda lagetane muni padi nada mirako rongarene nada mirako rongarene ndebwere antu betu mwembio mwiro otio kandamizo rengite sasawa na ndebwere inyembo nimbi inyemwembio mwiro itwethikia ni umaloi ebu nionyesha mikono na turuwa turendo mukario iria riri akiaria Kathuri ni wite otibika iria etana mbere kurita ngui yawe ya oversight no ntukinya katiba ni witikiria oversight ya seneta irege katiba ya Kenya article 96 article 94 ni ugete bunge ka oversight na ikireti bunge senate na national assembly. Article 96 ya katiba neo ya create nyamoto gweta senate house of senate na ngogeto era number 1 ne ko oversight mbesiri kuma Nairobi ikeja uga mashinani ikeja mashinani ibo kwenda mbeche utuimureka shilingi kwa shilingi ibo kwenda tothinga tambeje chenu chiombe kwa ngwera ngavana Meru ikawira Mwangaza na itangoge kabisa miaka yewe yonde ere athuri 5 na ni nditangoge oversight miaka 7 aitango genka mumakira aitango genka murika aitango genka mumakira nkiripotera weru weekendi kuma Kasiongo Maua Peter wa Marion Karugi wa Kenyua.